Järgnevatel nädalatel ma proovin midagi teistsugust. Ma lindistasin ühe pika video ja nüüd igal nädalal te saate mõned nii-öelda siis astmed sellest materjalist. Ja samamoodi siis blogisse tulevad vaid mõned siis astmed, et teha need astmed nii-öelda ja sammud väiksemaks, nii et nii-öelda see, mida ma siis kokku panen, saab ka nii-öelda söödavamaks ja siis parajateks tükkideks. Nii et vaata videot, tee läbi ikkagi ülesanded ja oota siis järgmist videot, mis tulevad siis nüüd ülesse iga nädal ühe korra ja mingi hetk siis tuleb ka täpne siis aeg, millal ja kuidas nad hakkavad regulaarselt siis ülesse tulema. Nii et naudi videosid, pane kõik töösse ja ela ja toimeta täies jõus ja väes oma unistustega. Mahalo! Aloha imelised seiklejad, teisel pool ekraani, minu nimi Kristarra Laksmi-Titton ja jällegi eetris imelisest San Diegost ja täna ma teen väikese tutvustuse endast nagu ikka ja seejärel läheme täna teema juurde ja ma mõtlesin, et ma teen sellele eneseabi teemale vol 2 video, sest mul tuleb igast uksest ja aknast praegu küsimusi ja inimeste teemad ja probleemid hüppavad ülesse. Ja ma korjasin need kõik kokku ja panen selle video siis teemaks, mis siis blogis ka saab väikeste lisadega siis toetatud. Ja kutsun ennast külluse antropoloogiks, usun, et meis kõigis on olemas aarete laegas. Kui me selle avame, leiame sealt oma talendid, paneme need töösse, aktiveerime oma holistilise külluse ja hakkame manifesteerima oma siis imelisi muinasjutte siinses reaalsuses iseenda tingimustel. Aga täna siis teeme siis nii-öelda eneseabi vol 2 ja ma toon siin välja mõningad teemad, kuna mul on mitmed inimesed väga-väga kriitilises seisus praegu ja ma tahan anda siukse väikese siis teejuhi, kuidas ja kas nendest asjadest siis välja tulla. Ma olen ise sellistes situatsioonides nii palju korduvalt olnud ja väga paljusid oma kliente nendes situatsioonides samamoodi siis välja juhtinud. Ja minu lähenemine on hästi uue aja lähenemine. Mida ma sellega mõtlen ongi, et see on siis indigo kristall kuldenergiate siis suunitlus ja see võib olla natukene oma ajast ees, natukene pea peale pöörata väga niisuguseid traditsioonilisi mõtlemisi, et ära mõista seda hukka, vaid ole avatud meelega ja vaata, proovi, katseta, võib-olla on tõesti ka sinu jaoks kuld. Nüüd ma mingi aeg tagasi leidsin ühe laheda Facebook postituse siin Valeri Plitšuki Facebooki seinalt teadvuse tasandid ja ma jagasin oma Facebookis ka seda ja ma panen selle blogi postitusega ka kokku, nii et saate siis selle avada ja vaadata lähemalt. Ja ta räägib siis tegelikult 6 teadvuse tasandist ja ma seletan need hästi lühidalt praegu ka läbi. Ja sul on hea nii-öelda siis küsimus endal, kui sa vaatad selle üle, milline neist siis on nii-öelda siis sinu jaoks aktuaalne. Enamus inimesi praegu, kes on massipsühhoosis, on ikkagi ohvri tasandil. Ta süüdistab siis kas ennast või teisi ja ta on hästi selliste egregoride ja kollektiivteadvuse nii-öelda küüsis ja ta ei näe niisugust suuremat pilti ja ta ei näe isegi, kuidas sealt välja saada. Võitleja on siis see, kes otsib süüdlase ja proovib nii-öelda, et temale jääks siis see viimane õigus ja ta võib olla ka sageli haige, et siis ongi, et võt ma ei saa seda või seda teha, et ma olen haige. Kolmandaks on otsija, tema otsib lahendusi ja ta võib sageli olla täiesti okei, ka isegi mitte väga haige, mitte väga siis sõltuv kollektiivteadvustest, egregoridest, kuid ta võib ikkagi libiseda lihtsalt ohvri ja võitleja siis tasandile. Mänguri tasand on siis, kes otsib kiiresti otsuseid, kiireid lahendusi, teab ka siis, kuidas egregori ja kollektiivteadvusega siis toimetada või isegi koostööd teha. Järgmine tasand on siis looja, tema on sellise vaatepunktiga, et ohoo, midagi huvitavat tuleb, vaatame, kuidas on, vaatleb nii-öelda asju, ei lähe siis vastuvoolu, et pigem just nagu vaatab siis, et mis võimalused on. Ta võib vahest langeda siis mänguri tasandile. Ja viimane on siis Avelia või siis nagu siin öeldakse allikas, et täielikus harmoonias ja siin oli siis märge, et maal
selliseid inimesi ei kohta, kuid mina parandaksin siin, et kohtab. Sellised inimesed on uuaja inimesed, kes on sündinud 95. aastast siis või on teinud läbi aura justeerimise või aura transformatsiooni ja loomulikult see ei toimu üleöö, see täiuslik nii-öelda tasakaal ja harmoonias toimetamine, aga iga aastaga, mis edasi läheb ja mida rohkem need inimesed jõuavad siis faasi, kus nad hakkavad kullastuma, nende vaim ja keha hakkab kokku sulama, siis nad on täiesti oma keskmes, neid nii-öelda see väline müra ei sega sellisel kujul ja kui ma praegu ka küsiksin oma nii-öelda siis transformeeritutelt, kes on täiesti nii-öelda siis ikkagi täitsa kindlalt, et tulevad sellest kõigest välja, et kes hirmu ei tunne, siis ma usun 90% nendest inimestest ütleks jah, on okei. Ja need, kes kõrval siis on transformeerimata, need on paanikas ja ikkagi seal ohvri tasandil. Nii et kui sa ei ole veel oma aurat nii-öelda siis uude energiasse kaasajastanud, siis see, mis praegu toimub, ongi ehe näide sellest, kuivõrd raske saab olema vanas energias edasi mütata. Praegu kõik need vana aja süsteemid kolinal vajuvad kokku ja kui see sotsiaalne distantseerumine läheb mööda, siis võta minuga ka ühendust, kui sa seda soovid teha ja siis arutame, mis võimalused on. Nii et see on siis sihuke väga hea ülevaade, kus sa saad ka ise siis nii-öelda testida. Ja viimane siis ühe inimese kommentaar just webinari lõpus nii-öelda andis selleks just väga hea inspiratsiooni. Ta ütles, et tore, Kristal, et sa teed neid asju, aga mul ei ole praegu raha, et seda nii-öelda, et ma ei tea, kust mul järgmised sissetulekud tulevad ja ma ei saa sellist ostu teha. Isegi see 35 eurot kuus on minu jaoks praegu nagu üüratu raha ja see ongi, sellest räägib siis vanas energias olev inimene, kes siis ikkagi vaatab sellest baasvajaduste tasandist ja ei vaata siis selle uue perspektiiviga. Ja mina tõin siis välja sellise väikese siis näite, et aastal 2013 mul oli ka lisaraha vaja ja võtsin ühendust oma sisemise maailmaga, oma sisemise perega. Sisemine naine ütles nii, tee Kristal rahamagnet number 1, väike video, väike PDF, müü seda 5 euroga. Ja hakkasin müüma seda 5 euroga, müüsin 100 toodet, sain 500 eurot, sain oma lennukipileti Mehhikosse. Läksin ühe otsapiletiga Mehhikosse nädalaks ajaks, jäin 4 aastaks. Mõne aasta pärast siis sündis minu, põhimõtteliselt oligi, see oli kuu aja pärast sündis Vantra, mis juramajan on ju. Ja siis ma olin seal samamoodi rahadega väga priisata ei olnud. Ja siis tuli sisemine naine samamoodi, et võt nüüd sul on mask ja toru, hakka, ookeani vesi on nii soe, 36 kraadi, hakka, kutsu mingi väike grupp siis inimesi sinna vette, 50 peesot siis, sarnane umbes hästi odav nii-öelda siis klass ja proovi ja katseta ja vaata, mis kuu aja pärast välja tuleb ja sedasi sündiski Vantra. Ja ma sain iga päev, iga kord siis 2 korda nädalas olid need tunnid, iga kord sain siis ka mõnusa nii-öelda siis väikese kommiraha ja söögiraha siis oma nende tundide eksperimentidega. Ja natuke aega siis hiljem hakati huvi tundma siis selle teema vastu siis suurtes hotellides juba ja luksuspaades, kus siis ma mäletan, kui üks minu siis seanss, et ma sain makstud $100 Vantra seansi ees, siis see oli minu jaoks nagu vau. Et ma olin ju alustanud mingisuguse ala 5 euroga seanss on ju ja siis nüüd korraga oli mingi $100 maksti seansi eest tund aega. Et päris suur nii-öelda siis hüpe, et see võttis aega, aga ma jõudsin selleni. Nii. Ja nüüd oligi, kui võtta veel siis näiteid, meil kõigil, te istute praegu ka ükskõik, kus teist olete, teil on olemas internet, siis muidu te ei näeks seda videot, on ju. Siis teil on aju, teil on olemas nüüd ükskõik, kui vana sa oled, sul on juba olemas mingid kogemused ja õppetunnid. Istu maha, kirjuta see 5 eurone PDF või tee see väike video ja just tee see mingil sellisel tasandil, mida inimestel on praegu nii väga vaja. Ja siis pane see ilusti väikesesse siis paketti, kas PDF või sa saad teha YouTube'is salastatud lingiga, unlisted lingiga video, mille sa saad siis pärast jagada siis kas selles PDF-is või muul moel.
väga lihtne ja saada välja väike kaardikene oma siis sotsiaalvõrgustikesse. Vau, panin kokku sellise väikese toote, kes oleks huvitatud, anna teada ja paned sinna ka, et siis kuhu siis nii-öelda siis makse teha. Maksekoopia saadavad sulle emailile, pole sul vaja mingit e-shopi, mitte midagi, e-lehte, veebilehte, mitte midagi vaja ei ole. Ja saadavad selle sulle sinna ja sa saad selle saata neile. Ja kui sa vaatad, et vau, et see on päris lahe ja sul on ka oskusi gruppe ja inimesi juhtida, siis sa võid alguses teha väikese Facebook tasuta grupi, et inimesi siis tutvustada, millega sa tegeled. Ja sealt juba edasi, kui sa näed, et huvi on suurem, siis sealt juba edasi inimesi kutsuda järgmisesse nii-öelda siis tasulisse gruppi. Ja sinna sa liidad siis inimesed, kui nad on maksnud sulle kuumaksu. Ja iga kuu siis pakud kas video või PDF-i ja nii ei ole see ainult ühekordne, vaid sa saad nii-öelda siis kõik kuud endale siis lisasissetuleku teha. Ja ütleme näiteks ka paned seal kas või 10-15 eurot alguseks, 10 inimest tuleb, juba 100 või 150 eurot sul kuus lihtsalt väike lisasissetulek, mis ei võta palju, 0 euroga alustad, kõik asjad on olemas, käed-jalad on sul küljes, aju toimib. Nii et kui sul praegusel hetkel raha ei ole, siis sorry, et ma olen nii karm, aga tõesti, sa oled laisk. Nii et lõpeta see virisemine, astu sealt ohvri nii-öelda siis astmest välja ja kui sa oled kindel, et ma ei saa sellega ise hakkama, mul on vaja abi, siis ja kui sulle tundub ja mina helisen sinuga, siis mul on tõesti kõik need tööriistad Külluse seikluskoolitus unistuste ellu paketis olemas, kuidas aktiveerida tõesti kõik eluolulised asjad, et endaga hakkama saada ja sealt hakata looma oma unistuste elu. Ja seal on ka 1 kuu on täiesti ainult eluülesannete peale ja sealt on veel eraldi on siis 1 kuu, kus on täiesti, et kuidas oma eluülesanded siis töösse panna, kas siis firma või mõne projekti või muul kujul. Nii et väga lihtsad 8 sammu siis, kuidas praegusel ajal oma nii-öelda siis küllust tugevdada ja eluülesannete kohta olen ma teinud nii palju videosid ka, et lihtsalt löö minu nimi sisse, pane eluülesanded, elumissioon ja jookseb sealt samamoodi blogist, loe lisa. Ja kui siin on nüüd inimesi, kes oleksid huvitatud, kas siis talentide turundamisest, eluülesandest või kuidas kiiresti nii-öelda siis lisasissetulekuid luua, pane siis siia kas video alla või võta minuga otse ühendust ja ma vaatan, võib-olla ma teen mingi ekstra grupi selle teemaga ka siis suuremalt. Ja kui sul on siis soovi mind valida enda siis teejuhiks või ruumihoidjaks või aitamaks sind siis sellele uuele tasandile, võimalusi on mitmeid, kas siis Kristarra meistrigrupi 35 eurot kuus, siis Külluse seikluskoolitus unistuste ellu, seal on võimalus nii kuumakse kui siis ka ühekordne makse ja lisaks siis online coaching minuga kas korra kuus või nii palju, kui sul vaja ja kui palju sul võimalusi on. Ja samamoodi siis sisemise pere programm, mis on 4 kuud ja mul on siin palju erinevaid teisigi pakette ja võimalusi, saad minu kodulehelt, ma panen ka siia pärast kirja, vaadata siis täpsemalt, mis sulle võiks sobida. Ja nii et põhimõtteliselt ära mune, jalad tagumiku alt välja ja vutt toimetama, nii et hakka ennast aitama kõigepealt ise, nii nagu lennukis, kõigepealt paned endale maski ette ja siis alles aitad teisi inimesi enda lähedal. Nii et me saame sellest kõik koos välja ja tee kõik ülesanded ära, ma panen ka eraldi siis ülesannete lehe. Ja kui sa saad need töösse ja saad ka tulemusi juba, kui sa tõesti paned selle viimase punktiga töösse, siis sa saad tulemusi, et ma saan seda omast käest kinnitada, ma olen seda nii palju kordi korranud ja samamoodi minu siis kliendid. Nii et ära maga seda võimalust maha, pane siis kõik oma talendid tööle, mis sa juba tead, et on ja aita sellega ka inimesi nendest rasketest aegadest välja. Aitäh sulle tähelepanu eest, olen sinu jaoks olemas, anna teada, kuidas ja mil moel saan sind aidata, vaata seda videot, kui sa tead, et see video aitaks kedagi sinu nii-öelda siis võrgustikes, jaga seda oma Facebooki seinal või teistes siis võrgustikes
ja suur-suur aitäh sulle, kui sa paned ka minu YouTube kanalile väikese siis subscribe'i nupu vajutuse ja samamoodi Facebooki kanalitele ja ka Instagrami. Et suur aitäh, et saan olemas olla sinu jaoks, toetada sinu seikluseid ja sinu arengut ja eneseabi nii-öelda siis haljas sulle olla ja kuni järgmise siis videoni kõike paremat, aloha ja ole hoitud, mahalo! Aitäh, et sa vaatasid tänast videot, loodan selles oli palju väärtust sinu jaoks, nii et vaata läbi blogist siis ka ülesandeleht tänaseks korraks ja kui sa tahad tõesti integreerida seda, mida ma jagan, siis pane see töösse just tehes ka ülesanded läbi. Ja aitäh sulle, et sa jälgid minu tegemisi ja kui võimalus, siis jaga seda videot nii paljudega kui võimalik ja kindlasti, kui sa ei ole veel saanud järgijaks, siis kindlasti vajuta järgija nuppu siis kas Facebookis või YouTube'is või Instagramis, kus sa parajasti oled. Ja kui sa soovid endale siis teejuhti kas individuaalse coachinguna või siis grupi coachinguna, siis anna samuti teada. Ma panen selle video alla siis Kristal Ra meistriklubi lingi, mis on 35 € kuus ja kus on meil siis ka üks pikem Facebook live, kus inimesed saavad siis otse küsida mult küsimusi ja ma siis jagan oma nippe ja trikke. Ja kui sul on soovi siis üks-ühele coachingut, selleks on mul mitmeid erinevaid põnevaid programme, teemakohaseid, siis võta minuga ühendust ja leiame sulle täpselt õige siis rätsepaülikonna sulle sobivas mõõdus ja sulle sobivas siis vajalikkuses. Nii et suur-suur aitäh, kõike ilusat ja kohtumiseni järgmisel nädalal. Mahalo!